Je veux me plonger dans tes bras. Je veux passer une nuit entière dans tes bras. Je veux dormir en cuillère dans tes bras. Oh oui, je veux. Être entourée de ta chaleur, être écrasée par le poids de ton corps, sentir ton souffle dans mes cheveux et tes doigts dans ma nuque, tes genoux dans le creux des miens et ta main posée sur mon sein. Je veux une étreinte sensuelle et sans sexe. Le sourire, j'ai. Le cœur léger, ça peut aller. Seul, oui, je le suis. Pleurer, je n'en ai pas vraiment besoin, même si je sens un vague ruisseau serpenter derrière mes paupières. J'ai en quelque sorte choisi d'être là aujourd'hui, peut-être aussi pour ne pas subir un autre choix, un précédent choix. J'ai à nouveau croisé des corps. Je les ai finalement embrassés, ces bouches. J'ai même accueilli certains sexes dans ma bouche. J'ai rencontré des hommes. J'ai eu mal. J'ai pris du plaisir à découvrir des peaux. J'ai souffert. J'ai eu des étoiles dans mon bide. Je ne savais pas que l'homme pouvait être mauvais. Je ne croyais pas que l'homme pouvait être mauvais. Juste comme ça. J'ai découvert le silence, la lâcheté, le mensonge inutile et mes réactions physiques. Le cœur est un muscle face aux jolies paroles. Ma candeur est plus vraie que nature et leurs mots si fourbes et impurs. Il m'en a fallu des claques pour cesser de tendre l'autre joue. Il en a fallu des pincements au cœur pour rendre son rouge incolore. Oui, je peux, après l'affolement des premières 24 heures, exiger au battement de diminuer, au sentiment de se carapater. Le lâcher prise est-il encore possible? La confiance est-elle toujours de mise? Ramène tes fesses, prince charmant. Claque la portière et démarre en trombe. Ta princesse t'espère. Aimons-nous, bordel, même si on ne sait plus ce que ça veut dire.